Oke, solo de. Ahem chot ali along le dalang lo. Along le dalo, ahem dalo. Ahem ke par japlong lo, puthi di kacha de. Hapu, hapu arai pa pehene to. Tong long. Oi, mistri. Sarthe Phangcho chu kedamtang, Sarthe Phangcho alongle along eviction adim along pini ladak Karbi Club nangkekim kevanglo, post nangkesong kevanglo. Non alanglitum ladak kepangthir asai si klembomlo. Ladak akehai Jonasing Rongphar sitame kepangthir loklo, lahai me kekailo jo. Thengpi thengphrang keter do-an ason sitame kepangthailo, post esomji adim. Jok eson lo de. Hem chot ali along le dalang lo. Along le dalo, hem dalo. Hem ke par japlong lo, puthi di kacha de. Pini ladak Sarthe Phangcho alongle adim along hem aniyok kesompot, aniyok lo. Ningkan 2014 bak dolo dak Sarthe Phangcho maina longle lo ladak seta bang keche aso kebe aso atum dak dopithiplo, cherai pithiplo. Alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council atum dak kapangkret ave ajok alangliphan chuplung thekthedetlo. Seta non menang ajak ading through legal fight penlo lapen rat thurpak penlo chesonglo, laso chesong pen che laso longle abangke non hejong dak Karbi Anglong Autonomous Council ba dak Dongka Revenue Circle pen dak eviction klemponlo lapen pini nelitum dak kadokave tame pini dak alangtum non hem dak chikimpo pulo. Lasi nelitum dak laso arjulong pensi Diphu pen tame sining karong dolo, lasi pini nelitum dak nangchetonglo. Lasi pini labangke isi ning karong arni ba isi angtheklo. Ilitum jongsi chesonglo pulote ilitum keklem un-edetji thang alam ave. Ko abangke daksi klangdaklo. Neli theklong ladak non lasonthotsi dak keche kebe aso atum, aparok aso atum dak menang an Karbi atum alongle mena patta kedo lapen ba government land lapen school alongle pen chenglok ladak non kacherai dopik pusi neli arjulonglo. To lahai kadokave sitame la Karbi Anglong Autonomous Council pen pangtheksi prapjin pen lahai kadokave eviction pado nangji. Si aron ateng lo labangke lake Sixth Schedule area lo, lake land ke only belong to the ST people, the indigenous people, indigenous atum dak kedo barim si longchotji. Latum dak done, kopine bhara dolong tahai. Seta latum ke dak land right ave. Si labangke ilitum laso ajakong abangke, laso Sixth Schedule land ajakong ma itum chepanghu nangne. Pini lasonsi, pini dak theklong, pejo pejo pen latum keche kebe atum lasonsi longle nangcherai pen dak vangbom vangbomsi itum pen non population sitame itum nangkebar ason dolo. Pini kopili ke aphrang ke dak itum kadokave tribal angse. Pini total demographic change det thangta population pattern pini change detlo. Si pere melo lason pulote arnisi ilitum Karbi akhei ba dak atum ST abangphu atum itum virklung. Pini kosonsi Tripura atum pini kevirklung ma, itum lasonsi virklung. Lasi laso abang ke nelitum laso alam othip, lasi PGV, PGR, VGR laso kachesong non pura othip lang, lasi lake itum plung un-e tik abang itum laso chesong abang ke itum ingtonte. Ansose si, ansose kepangta iba bor-iji. Isi ke rat kachesong pen, lapen isi ke legal fight sede, labang continue po. Lasi matha nangne, je ladak la PGR, VGR kachesong ke daksi pajut ko-i pu abang. Lake pajutje, lasi la plung un-e tik abang itum dak chesong bomji, lapen arnisi la jongvekji, dak latum ke, kedo aron ave, kede aron ave, lasi itum Karbi arat atum, kado ta munthi si keme, lapen Karbi Anglong Autonomous Council ta munthi keme, munthi si keme, halatum ta seriously pen laso akam dekne. Atovar do, dak keplung un-e daji, thangnat alam ave. Tame council men ta ko-an serious nangji ma, ko-an ma chesong pon atum chesong pon ahe. Lasi Karbi Anglong arat aphan choningri abang ke, laso PGR, VGR laso kachesong along abang ke. Nangtum kado arat atum tame, ansose laso kachesong aphan nang-or nangchan unji aphansi neli pen choningri ponlo. Ansi lam ton iklo. Kardom.